Parande che meelt! Sven ei ole minu nimi. Mina olen Sven Joonatan. Mul on hea meel öelda sulle tere. Tere õhtust. Kui sa mind ei tunne, siis ma vabandan, et ma ei ole jõudnud veel sinuni. Ma loodan sinuga tutvuda selle aja jooksul siin, aga mul on hea meel täna olla teie ees. Jakob lubas, et see puu hakkab kandma erinevaid vilju. Mis siin on, tõmbame natuke lähemale. Jakob eile lubas, et see puu kannab erinevaid vilju. Siin ei ole ühtegi vilja, sest Rando täna ütles, et head viljad võtavad aega kasvamiseks. Vaatame, mis selle puuga saab selle VF-i lõpuks. Mul on täna hea meel sulle rääkida rõõmust, aga ma ütlen ausalt, ma ei ole rõõmu ekspert. Seda kohe kindlasti mitte. On üks asi küll, üks asi, kus ma mõtlen, et see on üks asi, mis mind ise loomustab. Kui ma tõusen hommikuti üles, siis ma olen rõõmus, peagu alati. Kas siin on mõni inimene veel, kes hommikuti üles tõustes, sa tõusud üles, sa oled rõõmus. Tore, ma armastan teid. See väga tore. Teie teete maailma hommikul palju paremaks. Uskuge mind. Te olete jumala kingitus sellesse maailma hommikuti inimestele, sest on terve hulk inimesi, kes ei ole hommikuti rõõmsed. Ei, ma ei räägi oma abikasas siin. Ma abikas ei käi sellesse kategooriasse. Ta on lihtsalt hommikuti tuimem. Aga ta ei ole rõõmutu. Ta on pidanud õppima elamas juks inimesega koos nagu mina. Aga ma ütlen, pean ausalt ütlema, et kui kirjutati, kui Meego kirjutas mulle või kirjutas meile, et kes mis teema võtab, siis ma ei tahtnud sellest teemast rääkida päriselt. Ma vaatasin seda, mõtlesin, rõõm, miks? Miks selline teema? Aga te teate, et Meegoga ei saa vaielda ja ma pidin leppima sellega. Aga tegelikult me just raulsime sellest, et künkad kõiguvad ja mäed liiguvad ja minu igatsus tegelikult täna õhtul, oi, lambid on päris lähedal, pean ette vaatlikama. Minu igatsus tegelikult täna õhtul on ka see, et need mäed liiguksid ja künkad kõiguksid. Et mäed liiguksid sinu elus, mis iganes on mingid takistused sinu elus, mis eraldavad sind Jumala parimast ja Jumala ülevoolavast rõõmust ka sinu elus. Et nemad võiksid liikuda. Aga teispidi ma igatsen, et me võiksime täna mitte ainult rääkida teoreetiliselt ühest suurest rõõmust, vaid et see rõõm võiks välja tulla, nii et mäed liiguvad ja künkad kõiguvad. Loodetavasti nii, et see põrand läbi vaju. See on see vahele öeldud, see on teadane, see põrand ei ole kõige tugevam, nii et jälgige ennast täna õhtul. Aga, kes eelmine aasta käisid VF-il, kes käisid? Päris hea, päris hea. Kui sa ei käinud, ära tunne ennast halvasti, see on kõige parem, et sa oled siia jõudnud. Eelmine aasta ma pidin jälle VF-il kõnelema ja ma alustasin looga, kus ma olin põlvili, sest ma rääkisin, kes mäletab, millest ma rääkisin? Kihlumisest! Ja ma ei saa ülega ümber, ma alustan täna ka looga meie abielust. Eliniga. Kui ma mõtlesin selle peale, mis väljendab seda rõõmu, millest ma sulle täna tahaksin rääkida. Mis väljendab seda rõõmu, millest me räägime siin Jumala vaimust antud rõõm. Pane tähele, see ei ole lihtsalt mingi suvaline tunne, millest ma räägin sinuga täna. Ma räägin Jumala vaimu rõõmust. Et Jumala vaim toob midagi sinu sees esile. Ja tead, ma ei taha ette tormata, aga sa võid igasuguseid asju teha oma elus, võid osta ka igasuguseid asju. Seda ei saa osta. Seda ei saa tekitada. Seda saab kogeda. Ja ma mõtlesin selle peale, et mis kirjeldab kõige paremin seda. Ja mul tuli meelde üks hetk. Üks hetk, mis minu jaoks on üks nendest rõõmu kogemustest. Ja see oli selline hetk, oli 27. juuni 2015. Pidin mõtlema. See oli meie pulmapäev. Sel päeval oli juhtunud igasuguseid kreisid asju, mis me hakkab pikemalt rääkima. Me tegime ühegi väikse autoõnnetus isegi enne laulatust. Vanaema auto jäi metsa puu äärde. See oli väga lõbus. Pärast seda saime pildistada, meie autojuht oli pulma, või see autojuht, kes selle mu vanama auto siis puu äärde jättis, oli pulmajuht. Ta oli väga rõõmus selle päeval. Aga, tead, me jõudsime sinna laulatuse paika ja see ongi sürreaalne kogemus, kes on käinud läbi selle kogemus, need teavad, mis see on. See väga põhjused asju sellest päevast ei mäleta, aga mäletan ühte hetke.
Ja see oli selline hetk, kus ma seisin seal altar ees ja ootasin, vaatasin, kuidas kõik need, meil tulid need pruutneitsid ja peiupoisid ka, meil on Ameerika filme palju vaadanud, tulid seal sisse ja istusid ja kõik oli ilus. Ja siis ma ootasin, et tuleb minu tulevane abikaasa astub seal tuksest sisse tegelikult oma isaga. Tuli Helin ja ma olin täiesti, ma ei olnud mina ise. Ja tead, siis juhtus selline hetk, kus me pöörasime ümber. Noh, ma ootasin teda, võtsin ta vastu, kallistasime, pöörasime ümber. Ja ühe hetke, kui ma seal seisin, ma nägin, kogu mu elu käis mu silmest läbi. Kõik, mis mu elus on olnud. Kõik kõrgemad hetked ja kõik madalamad hetked. Ja ma kogesin, seda on isegi raske sõnades panna, mis ma kogesin selle hetkel. Kui ma kogesin seda, et Jumal, sa oled hea. Sa oled tõeliselt hea. Ja ma hakkasin nutma. Päriselt, lihtsalt. Kes mind teevad, ma ei ole väga suur nutja, aga ma nutsin. Kohe täiega nutsin. Mu lihtsalt võttis kõik pisarad lahti, sest ma kogesin sellist rõõmu. See on veider rõõm, mis toob pisarad esile. Pisarad ei seostu meie jaoks tavaliselt rõõmuga. Aga sellel hetkel ma lihtsalt kogesin sellist rõõmu. Sellest ma võin hoida Helini käest kinni. Ma võin teada, et temast saab minu abikaasa. Ma nägin kogu oma elu ja sain aru, et see on üks Jumala hea osa, Jumala rõõmu kink minu ellu, et ma võin selles hetkes seista ja seda teha koos temaga. Ja jätkuvalt ma olen väga tänulik selle eest. Ja see on üks väike lugu minu elust, mis kirjeldab seda rõõmu, millest mina tahan sulle täna rääkida. On erinevaid asju, mis toovad rõõmu meie ellu. Aga mis asi see rõõm üldse on, enne kui ma tahan sulle täna jagada nagu mõned mõtted, siis ma tahan sinuga korra arutada, mis asi see rõõm siis üldse on. Ja ma tahan kohe alguses ära eristada, et ma ei räägi lihtsalt rõõmust kui emotsioonist või tundest. Me räägime rõõmust kui Jumala vaimu viljast. Sellest rõõmust, mida toob Jumala vaim. Ja ma olen päris kindel, et sa võid olla siin ja sa ei saa aru, mida see praegu tähendab. Ja see on okei. Käi minuga läbi see teekond. Püüa kaasa mõelda. Ja minul igatsus on see, et sa võiksid täna kogeda seda, mida ma räägin sulle. Et on mingi rõõm veel olemas elus, mida ei saagi, nii nagu ma ütlesin, iseenesest tekitada. Vaid mida Jumal oma vaimu läbi võib kinkida sulle, nii nagu mina kogesin selles hetkes seal. See ei tunnud, et mina olen selle ise tekitanud või ära teeninud tegelikult. Aga kogeda seda, et Jumal annab rõõmu. Mis see rõõm on siis? See rõõm on igatahes enamat kui mingi otsus või idee. Tänapäeval on väga populaarne kui öelda, et rõõm on otsus ja ma olen mingil määral nõus sellega. Aga see rõõm, millest me siin räägime, ei ole pelgalt otsus. See ei ole pelgalt üks idee ühest heast kogemusest, mida me oma ellu saame. Ja kui ma mõtlesin kõike seda ja püüdsin lugeda piiblit siia päris palju kõrvale, et aru saada, mida piibel rõõmust räägib. Teate, piibel räägib liiga palju rõõmust, et seda läbi käia päriselt ja seda nagu selgeks teha. Siis ma jõudsin ühe mõtteni, mida on öelnud üks pastore teoloog nimega John Piper. Ja ma arvan, et see väga hästi kirjeldab seda rõõmu, millest ma tahan sulle rääkida täna. Ja see ütleb niimoodi. Rõõm on hea tunne, seal on see tunde osa, sügaval meie hinges. Rõõm on hea tunne sügaval meie hinges, mida toob esile püha vaim, sama Jumala vaim, me räägime Jumala vaimu viljadest, mida toob esile püha vaim, kui märkame Jeesust, seda, kes Jeesus on ja tema ilu. See rõõm, millest mina sulle täna räägin, on hea tunne sügaval meie sees, hinges sinu sees sügaval, mida toob esile Jumala püha vaim, siis kui me märkame, kes on Jeesus ja näeme tema ilu. Ja ma jõuan selle mõtteni tagasi. Ma tulen selle juurde, ma hakkan seda lahti pakkima sinuga koos. Püüame aru saada, mis see siis on. Aga kui me räägime sellest rõõmust, siis sa pead aru saama, et see rõõm ei ole kontrollitav. Me ei saa kellelegi öelda, et sa pead seda rõõma iseenesest üles otsima või leidma. Seda annab Jumala püha vaim. Aga kõige veidram selle juures on see, et kui sa loed piiblit, siis sa leiad, nii nagu ma ütlesin, piibel räägib palju rõõmust. Ja palju räägib piibel rõõmust käskivas kõneviisis. Ta käsib meil rõõmustada. Ja ometigi rõõm ei ole kontrollitav.
käsib meil rõõmustada, ütleb rõõmustage, tundke rõõmu, olge rõõmsad, saage täis rõõmu, rõkake rõõmust, tõstke häält, palju-palju erinevaid. Aga samas see ei ole kontrollitav. Ja ma tulen selle juurde ka tagasi, sest ma arvan, et täna me pakkime seda sinuga koos lahti ka praktiliselt pärast. Et see ühtepidi ei ole kontrollitav, aga teispidi on Jumal andnud meile ülesande tunda rõõmu. Ja see on sügaval meie sees. See tähendab seda, et see kogemus, mida mina sulle ka kirjeldasin tegelikult, ma ei saa seda kuidagi välja elada sulle. Ma ei saa puudutada sind ja anda sulle seda tunnet edasi. See on nii sügaval minu sees, et ainult mina ilmselt kogen seda täpselt sellisena, nagu see oli. Kui ma mõtlen selle hetke peale, siis mulle tuleb pisarad silma, sest ma mäletan, mis tunne see oli. Mis hetk see oli. Mida ma kogesin sellel hetkel. Mida Jumal rääkis mulle sellel hetkel. Aga rõõm saab olla nähtav. Ma tähele, rõõm saab olla nähtav. See on arusaadav, kui rõõm on olemas. Ja see saab olla kogetav. Ka mina, kui ma püüdsin sulle midagi edasi anda, siis sa võisid, kui sa natuke olid ärk veel, kui sa ei olnud veel ennast õhtusegis täis söönud või mõtete kogusel mujal või see õhk, ma tean, siin ei ole väga palju hapniku. Ja ma loodan, ma ei lähe pikale. Aga sa võisid kogeda seda, mida ma rääkisin sulle. Eriti, kui sul oli sarnane kogemus olemas. Siis sa võisid kogeda seda. Aga ma tahan alustada sellega, et öelda, nüüd kui me oleme natukene mõtestanud seda rõõmu ja minna selle juurde lahti pakkida seda, on see, et esiteks, Jumal on maailma loonud selliselt, et kogeksime rõõmu. Ja tegelikult tunda tõelist rõõmu tähendab kogeda Jumala parimat meile. Tegelikult kõik see maailm meie ümber. See, et sind on loodud ja pandud siia elama. Kõik see, mis sa näed, on loodud selleks, et võiksime tunda sellest rõõmu. Ja Jumal ütleb seda päris alguses. Nii kui sa teed piibli lahti, sa võid vaadata, sul on siin kirjas ka kirjakohad, isegi mul pole piiblit, sest ma panin siia nii palju kirjakohti, et ma lappaksin neid lõputult siin ja mul ei olnud nii palju järjehoidjad. Aga loeme koos esimese Mooses raamatus, selgu samas 31. salmis ütleb niimoodi. Ja Jumal vaatas kõike, mis ta oli teinud. Ja vaata, see oli väga hea. Siis sai õhtu ja sai hommik kuues päev. Tegelikult Jumal on selle maailma loonud meie ümber väga heaks. Mitte lihtsalt heaks, mitte natukene heaks, et mõni asi on hea. Vaid Jumal on loonud selle maailma väga heaks. Selle mõttega, et meie võime ka tunda rõõmu sellest maailmast meie ümber. Ja see on üks paradigma, mida ma tahaksin täna õhtul nagu natukene survestada või lõhkuda. Et väga tihti tekib millegi pärast pilt kristlastest, kes on nutavad ja palvetavad. Ja kelle elust rõõm tundub sama kaugel, kui... Ma ei mõelnud seda näidet lõpuni. Sama kaugel kui ida on läänest. Kasutame piiblit siin. Sama kaugel kui ida on läänest. Aga tegelikult Jumal on loonud selle maailma ja meid siia sisse selleks, me kogeksime rõõmu sellest, mida on teinud. Piibel räägib meile sellest, kuidas inimesed kogevad rõõmu pulmapäevast. Mina jagasin seda. Piibel räägib sellest, kuidas inimesed kogevad rõõmu oma lastest. Kuidas nad kogevad rõõmu oma tööst, sellest nad saavad karjatada, et maa kasvatab vilja, nad tunnevad rõõmu sellest, nad saavad oma kätetööst lõigata. Piibel räägib isegi sellest, et inimesed kogevad rõõmu pudelist veinist. Päris huvitav. Seda ma ei propageerisin praegu. Me räägime teistsugusest rõõmust. Et inimesed kogevad rõõmu sõpradest. Et hea sõber toob rõõmu otse kui hea lõhn, mida sa tunned. Ei tea, kas sul on olnud sellist sõprust. Aga et hea sõber toob sellist rõõmu nagu mingi väga hea lõhn. Võib-olla appelsini lõhn näiteks. Jakobile ilmselt. Sobib see. Aga kui me vaatame seda maailma enda ümber, siis me peame ütlema seda, et maailm ei ole lihtsalt üks rõõmupidu. See maailm ei ole lihtsalt üks rõõmupidu. See on katki ja see on rikutud tegelikult. See on nagu korrumpeerunud maailm. See on loodud väga heaks. Aga siin on palju asju, mis ei ole väga head. Siin on surma, siin on kurbust. Siin on asju, mis röövivad meie rõõmu tegelikult. Ma tähele, see ei ole olnud Jumala plaan algusest peale. See maailm on läinud katki, sest kusagilt on sisse tulnud Jumala parimast plaanist mööda minemine. Ja selle nimi ongi patt. Kui sa oled seda sõna siin kuulnud, kristlastele millegi pärast meeldib seda sõna kasutada. See käib ilmselt nendega kaasas, et me ei tunne rõõmu ja me teame, mis on patt. Ja see ei ole halb, et me teame, mis on patt. Sest tegelikult see aitab meil aru saada, kus kohas me elame mööda Jumala parimast. Ja kus kohas tulevad need asjad sisse, kus me ise
olgem ausad , see maailm ilma inimesteta ei rikuks ennast ise . meie ise rikume seda Jumala väga head , mida on loodud selleks , et me kogeksime rõõmu . aga tegelikult see Jumala antud rõõm on enamat kui õnnelikkus , mis on seotud väliste teguritega . hüppasime juba järgmisse punkti , kui sa tähele ei pannud . Jumala antud rõõm on enamat kui väline õnnelikkus . me oleme alati ümbritsetud sellest katkisest maailmast , ükskõik kui palju sa ei tahaks , sa ei saa sellest põgeneda . tead , on inimesi , kes on püüdnud põgeneda sellest , püüdnud luua oma kommuune ja kogukondi . ja neil ei õnnestu see . Neil ei õnnestu see , see maailm tuleb sinna järele . see maailm on paratamatult kusagilt nii katki . ja on tegelikult ebaterve ennast sellest välja lülitada , et me püüame mitte olla seotud selle katkise maailmaga . Rõõm on enamat kui õnnelikkus . õnnelikkus on seotud välisega . see on seotud olukordadega meie ümber . aga see rõõm , millest mina sulle räägin , see rõõm , mida siis tuleb Jumalalt , on otse kui teatav suhtumine või perspektiiv , mille Jumala vaim meie ellu toob . ma seletan seda sulle kohe lahti . see ei ole seotud enam väliste olukordadega . ja see pole ka lihtsalt mingisugune tugev optimism , et kui olukord on keeruline , siis me püüame nagu uskuda mingit või püüda leida mingit parimat lahendust . et kui mingid uksed lähevad kinni , siis me vaatame , aknast saab ikka välja . see ei ole lihtsalt üks tugev optimism . see rõõm , mida Jumal tahab anda inimestele , mida tahab anda tegelikult neile , kes on kristlased , kes on avanud oma elu talle ja tema vaimule . tähendab seda , et me oleme rõõmsad ka siis , kui lahendust enam ei ole . uskudes , et mingil põhjusel on see ka Jumala parim , kui mingit lahendust enam ei ole nendes olukordades . see pole seotud meie väljakutsetega , vaid see on seotud meie tulevikuvaatega ja usuga sellesse , et parim on alles ees . ükskõik , milline on olukord . ja ma tahan sulle täna rääkida loo ühest mehest , kelle elus see tuleb esile . see mees ei ole mina . loodan , et see tuleb minu elust ka esile , aga ma ei räägi enda elust seda lugu . aga ma tahan sinuga piiblisse hüpata ja vaadata ühte meest , kellest ma olen palju rääkinud , sest ma arvan , et tema elust on palju õppida . see on üks Jeesuse jüngritest nimega Paulus . kes on varem kuulnud Paulusest ? Kes on kuulnud varem minu jutlust Paulusest ? Ma tean , ma kipun tast palju rääkima , aga ta inspireerib mind , kui ma loen teda , sest ma suudan samastuda temaga . Piiblis on üks raamat , mida nimetatakse rõõmuraamatuks või rõõmu selliseks kirjaks . kas keegi teab , mis kiri see on ? Filippi kiri , kõik teavad , see on Pauluse kiri filiplastele , Pauluse kiri kogudusele , mis asus sellises linnas nagu Filippi . ja ma püüan sulle hästi väikse sissevaate anda Pauluse ellu ja siis tulla tegelikult selle juurde , mida päriselt tahan rääkida . Paulus oli mees , kes kasvas ülesse otse kui teades , kes on Jumal juudi kombel . aga keda tohutult ärritas see , mida tegid Jeesuse jüngrid . nii väga , et ta otsustas sellele vastu hakata ja otsustas neid inimesi , kes end kristlasteks nimetasid ja pidasid , kiusata taga , neid vangistada ja neid lasta hukata . ja ühel oma teekonnal , kus ta oli minemas ühte teise linna nimega Damaskus , et vangistada seal olevaid kristlasi . keset seda teed käib kõva laks ja Jeesus , ja ma ei räägi seda kui naljalugu , vaid Jeesus ilmub talle ja ütleb , Paulus , mida sa teed ? miks sa mind taga kiusad ? ja see kogemus on midagi nii kardinaalset tema elus , et ta elu kukub kokku tegelikult sellel hetkel . ja kui ta sellest nagu välja tuleb , sellest kogemusest , kohtudes Jeesusega , siis on tunnistajad ümberringi , nemad ei näe , aga kuulevad , et keegi räägib Paulusega , siis on Paulus pime . ta on arvanud , et on terve elu näinud , ühe hetkega on ta pime . ta talutatakse sinna linna ja ta jääb sinna ja ta palvetab Jumala poole . ja Jumal tuleb läbi ühe mehe nimega Ananias ja ta saab nägijaks . ja Pauluse elu muutub selliselt , et see mees , kes vihkas kristlasi , asub rajama kogudusi neile , asub kuulutama sellest Jeesusest , käib läbi tegelikult tollase maailma , kogu Vahemere piirkonna , kogu selle Rooma impeeriumi ja rajab kogudusi . ta usub tõeliselt sellesse sõnumisse Jeesusest , imetleb teda , tunneb rõõmu sellest , elab seda täiega välja ,
pühendub sellele totaalselt, jätab kõik oma elu kõrvale ja paneb täiega hullu selles mõttes. No kes, kui sa ise kujutad ette, et inimene käib sest linnast linna ja kuulutab ja räägib ja jätab kõik oma elu selja taha, usaldab ennast Jumala hooleks. Ja nüüd see Paulus kirjutab filiplastele, see on tema elu lõpus suhteliselt. Ta on vanamees, on teinud oma trikid ära kõik, on käinud oma asjad ära. Aga kuidas ta kirja kirjutab, siis selle kirja üks oluline moment on see, et ta ei ole lihtsalt istumas ühes mõnusas vanadekodus, kus käivad inimesed, kes teda hooldavad ja aitavad teda ja ütlevad, Paulus, sa on kõva mees, sa tublisti tööd teinud. Ta istub vangis. Ta istub vangis ja ta teab, et teda ootab ees kohtumõistmine. Ja ta tegelikult teab ka seda, et see kohtumõistmine ei lõppe tema jaoks mingi hea lahendusega. Siin ei ole lihtsalt mingi tugevat optimismi, et oleme rõõmsad, kõik läheb hästi, kõik saab korda. Tegelikult ta on veendunud selles, et ta hukatakse kõige selle eest, mis ta on teinud. Sellepärast, et ta on kristlane, nii nagu tema ise ühel päeva, mõnda aega tagasi oma elus seda sama tegi. Aga selles kirjas, kus ta on seal vangis, vangistatud, ootamas oma kohtumõistmist ja keegi tegelikult teab, mis tunne see on, kui sa tead, istud päevast päeva ja tead, et ühel hetkel tuleb keegi ja lõpetab su elu ära. See ei ole nagu mingit loogikat ega lootust. Ja see ei olnud mingi üksik olukord, seda oli juhtunud juba varasemalt ka palju. Kõik Jeesuse jüngrid hukkusid peale ühe samamoodi, vägivaldselt. Keegi teab, mida see tähendab. Ta istub seal, küllaltki hüljatud tegelikult oma elu lõpus. Ja ta kirjutab, tead, millest ta kirjutab. Ta kirjutab rõõmust. Selles hetkes kirjutab ta rõõmust. Ja tahan siin nagu lugeda kahte kohta, kus Paulus selle Filippi kogudusele kirjutab tegelikult. Ja me võime siit välja lugeda või näha nii kujundlikult seda, et rõõm on enamat, Jumala vaimustantud rõõm on enamat kui väline õnnelikus. Filippi 1:18-21. Ja see lugu, mis eelneb, on see, et mõned inimesed hakkasid Jeesusest rääkima kiusu pärast. Sest nemad tahtsidki näha seda, et Paulusega midagi juhtuks ja Paulus ära sureks. Ja nüüd Paulus kirjutab Filippi kogudusele, kes on ilmselt muret avaldanud. Ta ütleb niimoodi, aga mis sellest? Kui Kristus kuulutatakse igal kombel, olgu tagamõttega, selle mõttega siis, et Paulus surm kiiremini läheneks, olgu tõemeeli, siis selle üle ma rõõmustan. Kuid tahan ka edas pidi rõõmustada. Sest ma tean, et see tuleb mulle päästeks teie eestpalve ja Jeesuse Kristuse vaimu abikaudu. Minu ootust ja lootust mööda, et ma ei jää häbisse milleski, vaid et nagu alati, nii ka nüüd. Kristus saab täiesti avalikult ülistatud minu ehus. Olgu elu või surma läbi. Jah, mulle on elamine Kristus ja suremine kasu. Ja pane tähele natukene maad hiljem. Selles samas kirjas kirjutab ta. Tehke kõike nurisemata ja vaidlemata, et oleksite laitmatud ja puhtad, veatud Jumala lapsed, kesed põikpäist ja rikutud sugupõlve, sama rikutud maailm tegelikult, kelle seas te paistate nagu tähed maailmas, pidades kinni elusõnast. Nii saan kiidelda Kristuse päeval, et ma ei ole tühja jooksnud ega tühja vaeva näinud. Ja kuigi minu veri peaks joogi ohvrina valatama teie usu ohvri ja teenistuse peale, ma rõõmustan ja olen rõõmus koos teie kõikidega. Nii samuti siis rõõmustage teie ja olge rõõmsad koos minuga. Kas sa kujutad ette seda, et sulle kirjutaks täna keegi, kes istub sinu pärast vangis, ütleb, et ma olen seal, sellepärast, mida ma olen teinud sinu heaks. Ja ma tean, et mind tapetakse. Ja ma olen rõõmus sellepärast ja ma kutsun sind tundma rõõmu sellepärast. Sest sellest tuleb midagi paremat esile. Sest ma usun, et Jumal kasutab seda. Kas sa kujutad seda ette? See räägib meile rõõmust, mis ei ole siit maailmast. Üks kõik kui positiivne ja optimistlik oleks ükski inimene. Sellist rõõmu ei saa esile tuua. See pead olema kas hull? Aga isegi hullumeelsed ei käitu selliselt. Ja Paulus ei olnud hull, me teame seda väga hästi. Sest osa neid kirju, mis ta on kirjutanud, te olete mitte ise kirja pannud. Ja ükski inimene ei tule kirjutama teise inimese mõtteid ülesse, kui ta on hullumeelne. Või isegi kui ta on, siis ta ei saada neid välja. Olge mausad. Aga Paulus ütleb siin, et ma olen valmis, et mu veri voolab ojadena.
ja ma tunnen rõõmu selle pärast, kui ma tean, et teie hoiate kinni Jumalast. Ja ma kutsun teid rõõmustama koos minuga. Tegelikult Paulus mõistab ühte väga olulist asja. Et rõõm on mõeldud välja paistma ja antud meile jagamiseks. Rõõm on mõeldud välja paistma ja antud meile jagamiseks. Ta kirjutab siin selles samas kohas ka, et te paistate välja selles maailmas otse kui tähed pimeduses. Et rõõm on üks osa sellest, mis paneb meid välja paistma. Sest seda rõõmu ei saa toota, seda ei saa osta, seda ei saa meelelahutusega luua. See tuleb meie sügavalt, meie seest, läbi püha vaimu, kui me mõistame, kes on Jeesus. Ja me näeme, et Paulus mõistab, kes on Jeesus. Ta ei ole kurb oma elu pärast, sest ta teab, kes on Jeesus. Teab, mida see on väärt. Rõõm ei ole isekuse vili. Rõõm ei ole antud meile selliseks mõnusaks hoidmiseks, nagu mingi väike kassipoeg. Jah, ma räägin kassipoeg. Kassipoeg, keda sa hoiad enda lähedal ja mõtled, oi, ma ei taha kunagi tast loobuda. Mina loobuks. Aga rõõm ei ole nagu üks kõige parem ja suurem vili, mida sa saad puult korjata. Kui sa seda näed, siis sa mõtled, ma tahaks seda ära süüa. Sa näed oma abikasele ja mõtled, peaks talle tegelikult anna seda. Me kõik oleme olnud selles kohas, kus väiksena sa näed kõige ilusamat ja suuremat maasikat. Ja sa tead, mida sa teed. Sa sööd selle ise ära. Sa ometi ei taha seda kellegagi jagada. Aga rõõm ei ole isekuse vili. Vaid rõõm on mõeldud jagamiseks. See on mõeldud edasi andmiseks. See on mõeldud välja paistma. Ja selle siuke loogika on see, et saab suuremaks, kui me seda jagame. Et see nakkab oma olemuselt. See haakub kellelegi külge. See mõjutab ja puudutab teisi meie ümber. Ja väljendades rõõmu, oleme me need, kelleks Jumal on meid inimestena loonud. Sest maailm oli väga hea ja inimene pandi selle sisse, et märgata seda, et maailm on väga hea. Ja kui me väljendame rõõmu, siis me väljendame seda, et maailmas on midagi väga hea. Ja see ei ole mingisugune ekstravertide eesõigus. Luba, ma räägin sulle loo enda elust. Ma tean, et tänane koguduse kultuur soosib ekstraverte. Ja nüüd ma astun valgusest välja, sest teate, ma olen introvert. Aitäh. Aus ülestunnistus. Ma olen palju inimesi ära petnud sellega. Mu abikaasa võib seda kinnitada. Me võime tunde kodus istuda ilma, et me ühtegi sõna räägiks. Mulle meeldib olla vaikuses. Mulle meeldivad inimesed, ma väsin neist ära lõpuks. Aga rõõm ei ole ekstravertide eesõigus. Rõõm on antud igal ühele. Ka neile, kes on rahulikumad oma loomuselt, kes on natukene kinnisemad, kes ei taha kogu aeg rääkida, iga tunnet välja elada ja väljendada. Neile on ka antud rõõm. Aga neile on antud ka rõõm väljendamiseks, mitte endale hoidmiseks. Igal ühel on oma viis rõõmu välja elamiseks. Oi. See oli Matu viis vist või Marteni viis. Ma ei hakka üldse ütlema, kui kergesti mehmun. Aga, tuleme tagasi selle juurde. Igal ühel on oma viis rõõmu välja elamiseks. Sinul on antud ka viis oma rõõmu välja elamiseks. Ja see ei tähenda seda, et sa pead kargama olema happy clappy ja postitama oma Facebooki täis rõõmust. Mõni on selline. See on väga hea, et need inimesi on. Sest olgem ausad, muidu rõõm ei paistaks ka välja. Me vajame ka sellised inimesi. Aga igal ühele meist on Jumal annud viisi, kuidas me võime rõõmu väljendada. Ja see ei ole ainult selline, et see peaks jääma ainult meile nähtavaks ja kogetavaks. Vaid selliselt, et teised märkavad seda meie ümber. Me otse kui olemegi seda rõõmu kogedes ja ma ei räägi lihtsalt ühest tundest. Ühest lõbusast naljast, et ma räägin Jumala vaimu poolt antavast rõõmust, mis on mõeldud väljenduma ja esile tulema sinu elust. Kui midagi üldse saab rõõmu piirata, siis rõõmu piirame meie ise. Rõõmu piirame meie ise. Me ise hoiame seda tagasi. Me ise mõtleme, et see on veider, kui ma seda teen. Või on see veider, kui ma seda ütlen. See ei lähe nagu ühiskonna standarditega kokku. Kui ma selliselt elan või selliselt ennast väljendan. Rõõmu piirame meie ise.
Keegi ei saa keelata rõõmu. Ja tead, kõige pöörasemad lood kristlikust maailmast on need, et on palju inimesi, keda on hukatud ja piinatud ja tapetud. Ja tead, mida nad on teinud nendel hetkedel, kui seda on tehtud nendega? Kes et tule riita, kui nad süüdatakse põlema, nad laulavad. Nad laulavad rõõmust ja lootusest. Ja mitte keegi ei saa neid takistada selle sees. Mitte keegi ei saa piirata nende rõõmu. Mitte keegi ei saa piirata Pauluse rõõmu, kui ta oli seal vanglas ja kui ta ütles, ma tean, ma suren. Üks kõik, mida nad tegid temaga, meie ise piirama oma rõõmu. Ja mu igatsus on see, et sa ei piiraks oma rõõmu, mida annab Jumal sinu sisse. Et sa lubaksid sellele esile tulla. Et see võiks olla päris sinu elus. Sest see ei ole mitte sinu enda jaoks antud, nii nagu kõik need teised vaimuviljad. Vaid selleks, et inimesed kogeksid ja näeksid, et maailm on hea, Jumal on hea. Ja et meil on lootust. Ja et me võime imetleda Jeesust ja kogeda seda rõõmu. Piibel räägib rõõmu hõisetest. Jah, rõõmu hõisetest, mitte lihtsalt selline jee. Vaid rõõmu hõisetest. Ja rõõmust kui Jumala kohalolu väljendusest. Piibel räägib sellest, et kui Jumal on kohal, siis rõõm on ka seal. Kui sa mõtled Jeesuse sünnile, siis kui ingel ilmus karjastele, siis mida ta ütles? Ma kuulutan teile suurt rõõmu. Mitte ma ei kuuluta teile suurt uudist. Ma kuulutan teile suurt rõõmu. Kui Jeesus tuli Jeruusalemma, siis rahvas rõõmustas, sest Jumala ligiolu ja kohalolu oli seal. Ja rõõm on selle väljendus. Ja kui sina piirad rõõmu, siis sa piirad Jumala kohalolu ja ligiolu enda elus ja teiste elus enda ümber. Ja see ei ole mitte sellepärast, et ma olen rõõmus inimene, et ma sulle seda räägin. Ma päriselt usun sellesse, et Jumala vaim tahab sinu elu kaudu tegutsa rohkem, kui sina ise näed. Kogudus on kutsutud olema täis rõõmu. Apostlitegude 13. peatükk ütleb niimoodi. Ja jüngrid said täis rõõmu ja püha vaimu. Sama Jumala kohalolu ja rõõm käisid seal käsi käes. Ja meid on kutsutud Jeesus jüngritena, Jeesus õpilastena, tema kogudusena olema täis rõõmu ja püha vaimu. Meil on täna kõige enam põhjust rõõmustamiseks. Kui sa mõtled sellele, mis ma olen rääkinud, ja kui sa mõtled sellele lootusele, mis sul on Jumalas, siis ütle, kas saab keegi teine tunda rohkem rõõmu kui sina. Kas keegi teine saab tunda rohkem rõõmu kui oli Paulus, kes pani need asjad kirja. Ta sai seda tunda, sest ta teadis, kes on Jumal. Ja me teame, kes on meie Jumal. Ja meie elust peaks väljenduma see. Ja eelviimane punkt. Rõõmu vastand ei ole kurbus. Pane tähele. Tuleme selle mõtte juurde ka. Et kui me räägime rõõmust, siis paratamatult me ei saa olla kogu aeg rõõmsad. Selliselt, et see paistab välja. Ma olen nõus minuga. Ma ei saa seda, nii nagu ma ütlesin, ma ei saa seda kontrollida. Ma ei saa seda ise suruda mingis mõttes. Rõõmu vastand ei ole kurbus, vaid rõõmutus ja tuimus. Ilma jumalate maailm pakub rahuldust, aga mitte rõõmu. Pakub meelelahutust, mis võib natukene tuua rõõmu. Aga mitte midagi püsivat ega kestvat. See kutsub meid sellise õnne otsimise ja leidmise lõksu. Me peame nagu konstantselt otsima seda, mis meid uuesti rõõmsaks tegeks, mis meile annaks õnne, mis meile annaks õnnelikkust. Kõik see väline on tegelikult see, millel maailm rõhub. Aga me räägime sellest, et see rõõm on hinges sügaval. Ja maailm ilma jumalata, tead, kui sa nagu otsid õnne lõputult, siis ühel hetkel sa muutudki tuimaks ja rõõmutuks. Kui sa proovid sealt ja proovid sealt, see aegub lõpuks ära. Ei jää midagi muud järele, kui sa oled lihtsalt tuim ja rõõmutu tegelikult selle maailma keskel. See on rõõmu vastand, mitte kurbus. Tegelikult kurbus ja rõõm saavad käia käsi käes. Kõige suuremad valupisarad ei pea kustutama seda rõõmu, mis on pandud meie sisse. Ja Paulus tegelikult mõistab seda. Ei ole ühtegi inimest, kes sellel hetkel, kui ta elu hakkab lõppema, ei oleks kurb selle pärast. Et elu hakkab lõppema. Nii kirjutab Paulus ka teise Korintuse kirjas ühe teisele kogudusele, et te olete otse kui kurvad, aga ikka rõõmsad. Mida see tähendab? See tähendab seda, et rõõm ja kurbus saavad käia käsi käes.
et see rõõm on nii palju suurem ja sügavam, et isegi siis, kui me tunnemegi kurbust ja me näeme seda katkist maailma ja see mõjutab meid. Ja me tunneme kurbust sellepärast, et asjad ei ole õigesti mõnes kohas. Siis see ei võta ära seda rõõmu, vaid see rõõm võib püsida ja kesta. See lootus võib püsida ja kesta meie sees. Olla kurb on terve tegelikult. Sest see aitab meil uuesti ka üles leida seda rõõmu, mis on pandud meie sisse. Aga olla tuim ja rõõmutu on ebaterve. Ja tegelikult on meie kõigi käes valida see, kus tuleb meie rõõm. Mis on meie rõõmuallikas? Või täpsemalt, kes on meie rõõmuallikas? Millist elu me tahame elada? Millist elu tahad sina elada? Praegu mõtlen, kas ma jagan siia ühe loo vahele või mitte. Ma jagan sulle ühe loo kahest naisest. Ma ei ole endagi isiklikult kohtunud. Aga ma tahan, et ma oleks endaga võibolla kohtunud. Nad elasid eelmisel sajandil. Ja see lugu on mind palju kõnetanud. Ja ma tegelikult väga hea meelega räägin. Kaks naist olid Betsy ja Corrie. Nad olid õed. Nad elasid Hollandis oma isaga, kes oli kellassepp. Elasid ühes majas, nad olid vanatüdrukud. Aitasid oma isa, oma vana isa. Ja nad elasid 40-tel seal, tegid oma tööd ja toimetusi. Elasid sellist väikest, rahulikku Hollandi väikelinna kellassepa poeelu. Pood oli algorusel, kodu oli üleval ja nii nende päevad seal kulgesid. Ja oli kristlased teile kõige sees. Iga päev algas sellega, et nad lugesid koos oma isaga piiblit ja mõtlesid, kellele nad saaksid head teha sellel päeval. Ühel päeval muutus kõik selles linnas või vaikselt hakkas muutuma. Sest oli 41. aasta. Ja natsi Saksamaa sõdurid tungisid sellesse linna sisse ja võitsid võimu üle kogu Hollandis. Ja tasapisi Betsy ja Corrie märkasid, et alustati juutide tagakiusamist. Ja paljud nende sõbrad või poekliendid olid juudid. Ja Betsy, kes oli küllaltki tagasi, või Corrie, kes oli küllaltki tagasihoidlik oma elus ja polnud kunagi väga midagi suurt või juhtivat teinud midagi, mis oleks nõudnud juhtimist, otsustas sellel hetkel, tundes suurt kurbus sellepärast, mida ta nägi. Aidata neid juute. Ja nad võtsid oma koju ja varjasid neid ja püüdsid neid saata maal olevatesse taludesse, kus neid juute varjati. Sest nad teadsid, et kui nad vangistatakse, siis nendega käitutakse väga halvasti. Ja nad võibolla isegi teada, mis lõpuni kõik sünnib, aga nad said aru, et nende elud on ohus. Et asapisi juhtus see, et nende koju jäid juudid, keda keegi ei tahtnud enda juurde. Sellepärast, et nad olid kas liiga haiged või neil oli väike beebi. Üks naine oli astmaga, nii et ta hingeldas nii valjusti, et kui ta oleks pidanud ennast ära peitma, siis keegi oleks kuulnud seda. Ja nad ehitasid oma koju ülemisele korrusel ühe peidiku, ühe seina taha ja harjutasid ja trillisid seal, et kui keegi koputab ukse peale, kui kiiresti nad jõuvad sinna peidikusse. Esimesed katsed kukkusid kõik läbi, see võitis liiga kaua aega, see astmaga vana juudinaine ei jõudnud sinna üles, see ei poole tee peale ja nii edasi. Ja nad trillisid selle kõik ära. Ja sõid iga õhtu koos, armastasid need inimesi, pühendasid oma elud neile. Ja ühel õhtul ootamatult tuli sala otsimine. Ja kõik nad pagesid sinna peidikusse ja Betsy ja Corrie ja nende isa vangistati ja viidi. Nad kõik lahutati oma vahel. Ja mitte, et liiga pikalt sellest kõigest rääkida, vangistati. Elasid väga halbades tingimustes, aga lõpuks tegelikult te isa suri seal vanglas, aga Betsy ja Corrie viidi koonduslaagrisse Saksamaale. Kõige selle eest, mis nad olid teinud. Teinud head selles maailmas, mis on loodud väga heaks, kus kurjus valitses. Ja kui nad olid seal vangilaagris, siis neid muidugi nendega käituti seal kohutavalt ümber kõigi need inimestega, kes olid sinna vangilaagrisse toodud. Ja nii palju, kui sa ilmselt tead ka ajaloos, siis need tingimused olid väga rasked seal. Aga ühel päeval nad seisid seal. Oli rivistus vara hommikul. Oli novembri lõpp. Nad seisid rivis ja vihma kallas. Ja neil ei olnud häid riideid, ka korralike jalanõusid. Oli külm. Ja keegi
naisvalvur , kes seal oli , seal naised valvasid seal neid teisi naisi , lihtsalt karjus seal ees ja sõimas neid kõiki . lihtsalt sõimas ja karjus kõigi nende inimeste peale , kes seal olid . ja nad seisid seal tunde . ja ühel hetkel Korri ütleb oma õele Petsile , kes on tema kõrval . et ma loodan , et kõik need inimesed ühel päeval kogevad Jumala armastust , nii nagu meie oleme kogenud . mõtles kõigile nendele naistele , kes seal lihtsalt seisid ja keda lihtsalt sõimati ja alandati seal kõigi ees . ja siis ta näeb , et Petsi ütleb jah . aga Petsi ei vaata neid naisi , vaid tema vaatab neid vangivalvureid , kes seal karjuvad . ja tegelikult näeb , et nemad on ka Jumala armastusest ilma jäänud . ja tegelikult see , miks nad on üldse sellised , on see , et nad ei ole mõistnud Jumala armastust oma elus . Nad ei ole kogenud seda rõõmu , milles oleks lootust , millest oleks päriselt elu . miks need kaks naist said olla sellised selles hetkes , kus sa oled nagu kõige vihatumas kohas oma elus , kõigest rohkem alandatud , sul kõik ära võetud , sa oled kõigest ilma jäänud , sest sa oled teinud ainult õigeid ja häid asju tegelikult . oli see , et nende Jumal , Jeesus oli nende rõõmuallikas . ja Korri kirjutab oma raamatusse , see on tegelikult tema memuaarid , neid on täna võimalik lugeda . Peidupaik on selle raamatu nimi , kui sa tahad seda lugeda , pane see endale kirja . ma soovitan seda väga , see paneb sind proovile , sinu usuelu proovile . siis Korri kirjutab seal , et sellel hetkel ma sain aru , et mul on veel vaja õppida Jumalat tundma . kui ma nägin , kuidas Petsi , minu õde , vaatas kõike seda seal kõrval . ja tegelikult Petsi sureb seal laagris . päris kurval moel , natukene enne vabastamist , kui see laager vabastatakse . aga Korri tuleb sealt laagrist välja , ta ei kibestu kõige selle sees , vaid ta hakkab mööda maailma ringi käima ja kuulutama . ja tead , kellele ta hakkab eelkõige kuulutama ? Natsidele . Nendele , kes on enne olnud Natsi-Saksamaa teenistuses , neile , kes on olnud vangivalvurid ja tagakiusajad ja koputajad , ta läheb nende juurde ja armastab neid ja kuulutab neile , ütleb , Jumal on sinu elu jaoks veel plaan . Jumal võib sinu ellu ka rõõmu anda , sest nende inimeste elud on ära rikutud tegelikult ühe režiimi poolt ja rõõm on täiesti kadunud , on tuimad , on rõõmutud , nad on luupainajates ja tegelikult kõige sellise õuduse sees . ja ta räägib neile sellest , et Jumal võib neile anda rõõmu tagasi . Petsi ja Korri said olla sellised , sest nad teadsid , et tõeline kustumatu rõõm tuleb sellest , kui me mõistame , kes on Jeesus . see on viimane sõnum , mis ma tahan sulle täna öelda ja võta nüüd oma õpik või see tööviik lahti . millegipärast see punkt jäi sealt välja , kõige olulisem punkt jäi sealt välja . sihuke tagasi kooli tunne tekkis korraks . võta oma tööviik lahti sellelt leheküljelt ja pane palun see punkt sinna kirja , sest see on kõige olulisem punkt kõigi nende punktide juures . tõeline kustumatu rõõm tuleb sellest , kui me mõistame , kes on Jeesus . Jumal on tulnud meie keskele Jeesuse näol ja andnud kõik . andnud kõik . ta on saanud rohkem veel alandatud kui Petsi ja Korri selles loos . sest ta ei väärinud seda . tema oli see , kes lõi selle maailma heaks ja siis ta astus selle maailma kurjuse keskele . tema , kes oli loonud selle maailma heaks  ja ohverdas ennast selleks , et midagi , mis oli rikutud , see Jumala plaanist mööda elamine , see patt saaks murtud pooleks otsekui . et inimestel oleks võimalus elada koos selle Jumalaga ja kogeda seda rõõmu , mida tema tahab anda . Pauluse lugu , see , mida ma lugesin sulle , oli selline Jeesuse pärast , mitte tema enda pärast . Petsi ja Korri lugu , nende elulugu on selline Jeesuse pärast  minu elulugu , meie ego elulugu , kelle iganes elulugu , mida sa oled kõrvalt näinud , on selline Jeesuse pärast . et me oleme mõistnud seda , et päris rõõm tuleb sellest , kui me mõistame , kes on Jeesus . ma mäletan seda hetke , kui ma esimest korda kogesin seda rõõmu , mida Jumal annab . ma olin kuskil 11-aastane  ja see ei ole isegi mu päästetud saamise lugu . või 10-aastane , ma olin ühel teenistusel , sarnases kohas nagu sina täna oled , ütleme siis nii . ja siis olid noored inimesed koos ja sattusin ühte gruppi , ma olin nii lühike , et nad palvetasid niimoodi ringis , mina ei ulatunud sinna nende käte alla , ma lihtsalt seisin seal niimoodi all . ja tead , kui nad seal palvetasid ja rääkisid , siis ühe korraga midagi tabas mind pealaest jalad allani .
mingi kogemus, millele ma tollel hetkel ei osanud nime anda tegelikult. Aga see täitis mind pealaest jalad alani sellise rõõmuga, et ma hakkasin nutma. Ja korraga aru saamata, tegelikult ma olin pooleldi nagu kristlikus perekonnas kasvanud ja kuulnud kõiki nüüd lugus ja mõissin, kes on Jeesus. Ma mõissin, et ta päriselt ka olemas. See rõõm oli nagu kinnitus sellest, et ma läksin too õhtu koju niimoodi, et ma hüppasin terve tee. Hüppasin terve tee ja tantsisin. Ma olin nii rõõmu täis, nii õnnelik. Ja mitte sellest, et ma olin midagi tarbinud või manustanud. Ausalt. Nende inimeste higi ei olnud ka nii võimas. Et ma nende seal kaenlaugus olin, et ma midagi täis sain. Vaid see oli päris rõõm, mida ma ei olnud kunagi oma elus kogenud. Ja ma kogesin seda sellel hetkel uuesti, kui ma tegin teadliku otsuse anda oma elu Jumalale. Ja see ei ole iga inimese lugu, et nad saavad sellist rõõmu täis. Aga see võib olla iga inimese lugu ühel hetkel nende elus, nad kogevad seda rõõmu, mis täidab neid pealaest jalad allani. Ja tead, rõõmu, ma ütlesin, et rõõmu ei saa kontrollida. Aga Jumal ometi ütleb, et me rõõmustaksime käskivas vormis. Rõõmu saab välja võidelda. Rõõmu ees saab seista. Selle ees saab panna kirja sõnu ja saata neid ja öelda, et ma rõõmustan isegi, kui ma olen kurb ja mõtlen, kui mu veri voolab. Ma rõõmustan ja kutsun teid ka rõõmustama. Ja täna ma tahan seda ka, et meie ka rõõmustaksime siin. Et sina ja mina võiksime kogeda tegelikult seda rõõmu ja võidelda. Võibolla sa ei ole üldse kogenud seda oma elus. Võibolla sa ei ole ammu seda kogenud. Võibolla sa oled seda täna kogenud ja võid veel kogeda. Aga ma tahan nüüd, et me teeksime sellise asja ja see ei ole VF2000, mis iganes kordus. Kas sa tõuseb püsti, me tõstame toolid seina äärde. Me vabastame ennast natukendest rividest ja me hakkame võitlema selle rõõmu nimel, mis meil on antud. Nii et tõmba toolid seina äärde. Võtame read ära, sul ei ole enam vaja istuda. Kui sa tahad, võid rahulikult taha poole minna. Kui sa oled väga introvert, aga ma palun sind, et sa pigem tuleksid siia ette, kui sa oled toolid ära tõstnud. Tule siia ette tagasi. Leia endale koht. Ma ei püüa suga teha mingit hookus-pookus täna siin. Päriselt. Ja tule siia poole julgelt. Võid äärtesse ruumi ette, kui inimesed tahab pärast palvetama minna, et neil on võimalus selleks. Ma tahan sulle veel natukene rääkida ühe olulise asja. Mis ma tahan sulle veel jagada. Me ei hakka mingit hookus-pookus siin tegema. Lihtsalt ütlen sulle seda. Et selles, et me panime toolid ära, ei juhtunud imet. Need toolid on siit ka varem ära pandud. Aga selles võib küll ühteist juhtuda, kui sa oled täna siin ja sa ütled, et ma tahan võidelda selle rõõmu eest. Ja ma tahan tegelikult ka päriselt kogeda seda, mida Jumala vaim võib mulle anda selle rõõmu näol. Ja ma isegi ütle seda, et sa peaksid hüppama siin täna. See võib olla sinu rõõmu väljendus, aga ole ettevaatlik selle põrandaga. Leia endale teisi liigutusi, kus sa väga palju ei pea võibolla õhku tõusma. Tegelikult mu lõpuks igatsus on see, et sa võiksid kogeda seda rõõmu, et sa võiksid võidelda selle nimel. Ja see ülistus on üks viis selleks, et tõsta oma silmad kõrgemale. Et mõelda ja imetleda seda Jeesust. Ma ütlesin sulle seda, et kustumatut rõõmu toob see, kui me mõistame, kes on Jeesus. Kui me imetleme teda. Kui me ühe korraga mõistame, mida ta on teinud ja kes ta on. Siis saab see rõõm tulla ka päriselt esile. Ja võibolla see rõõm ei tule täna sellel näol, et sa hakkad naerma või rõõmustama. Võibolla sa hakkad nutma sellest kogemusest. Nii nagu ma sulle jagasin. Piibel ütleb, et see rõõm on palju väärt. Piibel ütleb, et elukas Jumalaga on palju väärt. Ja Jeesus rääkis ise sellest, ise endast rääkis. Matteus evangeeliumist ütlesimoodi, taeva riik on põllusse peidetud aarde sarnane, mille inimene leidis
ja peitis jälle. Ta läks rõõmuga ja müüs ära kõik, mis tal oli ning ostis selle põllu. Veel on taevariik kaupmehe sarnane, kes ostis ilusaid pärleid. Kui ta siis leidis ühe eriti hinnalise pärli, läks ta ja müüs maha kõik, mis tal oli ning ostis selle. Jeesus räägib tegelikult sellest, et see on enam väärt kui midagi muud, mida elu või maailm saab sulle pakkuda. Sul võib olla väga häid suhteid, sul võib olla ilusat elu, sul võib olla häid asju elus ja see kõik on see hea maailm, mille Jumal on loonud. Aga kustumatu rõõm tuleb sellest, kui sa mõistad, kes on Jeesus ja mida tal on sinu jaoks varuks. Ja võib-olla on täna sinu koht teha see samm, kus sa ütled, et ma otse kui müün kõik ära. Ja ma ei mõtle seda, et sa praegu lähed ja paned kõik osta ees see müüki, mis sul on. Sul ei ole ilmselt väga palju sinna panna ka. Aga selle mõttega, et mõne hetke pärast on sul võimalus minna eespalatate juurde ja öelda, ma tahan kogeda ja mõista seda Jeesust. Ma tahan oma eluga järgneda talle. Ja ma tahan elada selles maailmas, mille Jumal on loonud väga heaks, nii et ma mõistaksin seda, kes on see Jumal, kes on selle maailma loonud. Ja kes on see Jumala poeg, kes on ennast annud minu eest. Kes on katnud kinni selle patu. Võib-olla on see sinu jaoks otse kui kõige müümine ja kõige maha jätmine. Aga Piibel kinnitab meile seda, et see ei ole ilma asjata. Et see on väärt seda ja veel rohkemat. Jumal tunneb sinust rõõmu. Profet Sefania raamatus ja sellega ma lõpetan. Kirjutab profet Sefania niimoodi. Ja sa võid korra panna silmad kinni. Mitte sellepärast, et see teeb midagi erilisemaks. Aga lihtsalt, et sa saaksid keskenduda, sa ei vaataks teise kuklaid praegu. Ja mõtle sellele, mida ma loen sulle, sest see tänase kohta ka tõde. Ta on selle kohta, kui profet Sefania selle kirjutas umbes väga palju aastaid tagasi. Vaid ka täna, see on tõde. Issand sinu Jumal on su keskel. Kangelane, kes aitab. Ta rõõmustab sinu pärast väga. Ta uuendab oma armastus sinuga. Ta tunneb hõisates sinust rõõmu. Jumal tunneb sinust rõõmu täna. Et sa oled siin, juba sellest tunneb rõõmu. Isegi kui sina teda ei tunne, on tal hea meel. Ta hõisates tunneb rõõmu sinust. Nüüd on sinu kord hõisata Jumalale. Ja kui sa tunned, miski täna takistab sul tundmas seda rõõmu, kui on mingid mäed, mis tuleb läbi võidelda, võib-olla mitte ainult selles, et sa laulad siin, vaid et sa lähed sinna nende inimeste juurde, kes ütlevad, et ma olen valmis palvetama sinu eest, ma olen valmis koos sinuga läbi võitlema, siis tee seda. Võib-olla sa oled, pole ammu kogenud seda rõõmu, oled olnud rõõmutu ja tuim, sa ära püsi selles kohas enam, sest see on ebaterve. Lase Jumalal tegutseda sinu elus. Võib-olla sa tahad täna kurbust tunda ja nutta. See on okei. Okay. Sa ei pea siin hüppama ja kargama. Võib-olla sa oled põlvili mingi hetk. See kõik on okei. Okay. Aga ole sina, sina ise Jumala ees. Püüa temast tunda rõõmu. Võitles endale kätte. Ja kui täna on sinu kord, teha see samm ja öelda, Jeesus, ma tahan sind tunda. Tahan oma elu sulle elada. Siis mine sinna taha ja leia keegi, kellega koos palvetada.